Lagip. Lagip. Di napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon tay dramay ta ket manipod kanipagayam tayo Amarilo. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastamatan kadagiti padak adumdumngag. Tinnak istoryaan ita ket may papan kadagiti kakabsat ko nga abusado. Abusado kunak, taday tamet lang amin mang namnama kanyak tiar aramiden da. Idi damo, okay laang kanyak, tati adda iti panunot ko kakabsat kumat ida. Ken maysa, awan met daduma apaggastusak, tabalasang akpaymet. Idinto ta isuda ket addan bukod da a pamilya. Makitak ngamin amarigatan da amang isakad iti pagbiagda, isu atul tulungak nga rod ida. Isu nalaeng takabayatan ti panaglabas ti aldaw, kas laglablabas dametten. Rugiak nga roden ti agsalaysay. Yes, hello my dear friend. Kumusta? Itaman pa yan nakaawag ka. Addan sakit di good news ha. Ado friend. Ay wow, kayat ko dayta friend. Chismis overload ka di. Sika talaga friend. Silent chismosa kamot anya. Well, that's life my friend. Sa anak mo't kat mahilig makichismis. Ngam chismis mo't ngamin ti dumandanon kanya. Agpada ta friend. Aywan, anya oras ka asumrak iti parlor mo ita friend. Adda akon dito'y friend. Adda ipaaramid mo? Umayak ko maagpakulay kan agpapukis friend. Mala, umay ka nga roden tani. Awan customer ko, friend. Sige friend, mabiit laang nga ro, tagrubwatak. Sige, orayan kan dito'y parlor ko. Bye! Aguli magkakunak na eh. Maysa, Ape nga ungtam ayamanan ti anak mula ni. Anyat basol na aya. kasano? Katila ipagpagatang namanang. Imbagak lang nga ruden nga awan kwarta. Ngam ipilit na ti kayat na. Ay na, makapasuron. Anyat ipagpagatang na aya. Gumatang kano iti ay ayam na Kan kayat na kano ti ice cream. Ato'y ti dogasot. Ingka igatanganan tapno sumardeng nga agsangsangit. Ay kwa, umdas ayamat day tamanang. Kurang Anayumon alimagasot Taigatang ko iti sidaan mi ti mabati. Anya? Alan anayumon alimagasot manang. Ato'y limagasot amin ng dayta. Alan, ingka igatanganan iti ay ayam ken ice cream na. Takaasim at nga agsangsangit. Oh, at to yung tibayad ko friend. Agyaman ak, friend, Ang aguray ka. Sobra mo da ito, Ala, bay amon. Kukuha mo ti sobrana friend. Anya? Ala, imbes asyak ko matimangilibre kan ka. Ay sus, agtal na ka man Marilo. Amok tirigat mo. Amok nga awan may igamam akwarta. Iso nga idulin mo dayta friend. Tapno adan tumat ka utom inton agkasapulan ka. Ay na, agyaman ak, friend. Sipod pa idi, talaga nagsaya at kan kanya. Wen tanasaya at kamot agayam kanyak. Kan maysa, maasyanak ken ka. Pudno abalasang kapay, ngam awan mo't maig-igama bakwarta. Ay, wen nga rod, friend. Maasyanak mo't ngamin kadagiti kakabsat kan kakaanak ka. Agraman ni tatang ko. Iso nga itid ko kadakwada ti matmat gadak dito'y parlor ko. Marilo, saan ka nga isursuro nga agbalin nga imot? Ngam panunutom kumamot ti bagim Nalukay ka nga minunay kadakwada. Iso amang namnama dalatan itid mo akwarta. Masadot dan nga agtrabaho. Ngamin, adda namnamaan daken ka. Ay, maasyanak mo't nga rod kadakwada, friend. Amumatan, awan nagadalanda. Iso ang marigatan da makastrak iti trabaho. Ay na, saan arasunday ta, friend? Apay nga isi ka.
Saan ka mat anakaturpos iti kolehiyo? Ngam adamat pagsapulam. Depende iti tao daytan, Marilo. Adaman nagadalam wenno awan no talaga adisidido kang agsapul iti trabahom. Adu ti pamuspusan, friend. Manang, tulungan nakman ta aga brodak. Anya? Ne, di mo ko na apanawam ti anak mo. Asino nga iti mga awir kan ko na no kunam nga agabrod ka. Kadya asawak amanang. Apay no dagdagam nga min di asawam. Ta iso ti agsapul iti pagtrabahuan na. Ay na, namin anumatan nga imbagak dayta. Awan matdengdenggan na. Di nak ikaskaso ni Arman, manang. Sa dino kumaaya ti pagabrodam. Ijay Hong Kong, manang. Awan kwartak. Ngam ala, idiskitaran ka Umutang nga. Basta sigurado ka Iti kasta saan amasayang ti kwarta. Wen manang, ikarik. No adda akto ni Ijay abroad, agbayad akto adagos kang ka, apaman nga agsweldo ak. Na, apay nga yakas tamanang. Unfair ti kasta nga aramidam. Tulungam nila ni, ngam siyak saan. Kat nagpada kami matakapsat mo. Apay nga yakas ta. Kasla damot paburam. Jimmy ading ko, un-unaan tapay ko manilani. Barang nasaya at ti matumpungan na at trabaho ijay. O di isuntumat ti mang tulong kan ka. Ay sana. Siyak ti rumbang nga un-unaam at tulungan manang. Ngamin, siyak ti lalaki. Ay, pangan-anwam ko maiti kwarta aya. Ay kat pang negosyo Kinapudno na ading ko, awan kwartak. Aglonak pay laeng ko maiti aramatin nila ni nga agabroad. Ay kat nayunam nga rod ti ilon mo Tailak amnak mo at manang. Angam Jimmy. No dinak ilak am nga idiskitaran iti kwarta. Nalawagan kamin kanyak. Talaga nga da paboritom akabsat. Unfair mo't ti kasta manang Marilo. Ay, sige. Bayam takitaak no kasano ti pamayak ading ko. Kat kumusta nga iti panag-apply mo, Lani? Ay, kwa manang. Mano abulan ng tinapalabas. Apay, di ka pa'y ag-flight. Pasensya kan manang. Sorry, ngam napiki ak. Anya? Ni, kasano ako nam anapeke ka? Kat legal mo't nga ahensya di nag-applyam. Jack intuloy tinag-apply iti inrekomendam nga ahensya manang. Adda sa bali a recruiter anangawis kanya. Kat napiki ak. Anya? Kat kasano nga roden nga iti inutang ko a kwarta, Lani? Ay kwa. Jack mat inggagara manang. Jack nagayatan ti kasdyan na pasamak. Iso asore. Sorry talaga manang. Day tangamen ti madiken ka Marilo. Ited ka nga ited iti kwarta ka iti kakabsat mo. Anya nga ita. Nasayang laeng ti kwarta nga inted mo kanila na Tatang. Ti mat inted mo ka ni Jimmy ako na apang negosyo na. Awanan. Ginastos na lang iti awan ka iskan na abanag. Unay mat ngaminan dagijay akakabsat ko. Ngamanya ngay nga rod. Adda di tantatang. Nalpasan. Agpatulong nga kadakwada tapno mabayadak ti utang ko. Oh, siya mamatulungan da ka. Awan lat ammo kaon. Nan, kwarta man kidlay tayo naggumatang iti masida. Ni, kat no adamot karni aginatang ko itay agsapa tatang. Jak kayat ti karnay, ikan ti kayat kaw. Anya? Mangtid ka iti limagasot na mapanak gumatang iti ikan kuna. Igatang yu iti masida, wenno mapanyumanen igatang iti arak. Awanan tado pa asaaw, ikan nakidain. Anyat sirbim nga imputot ko nga ino imutan nakmet nga amam. Tatang, Alan, ikan nakaon. Laglagi pa ano saan agapukan niya? Saan kamot anay tao dito'y lubong? mala, mabiit lang nga rod tamangala ak iti wallet ko, tatang. Hello, friend!
Hello, friend. Adaak dito'y sentro. Awan mat gaya man ti parlor mo. Ha? Ay kwa, awanan friend. Jak ngamin nakabayad iti abang ko. Iso aday jay, impaabang ti akin bagi iti sabali. Wen nga rod, iso ti imbaga ti nakasaritak. Kat kasano kaitan, friend? Awan ka din trabaho? Ay, awanan Adaak dito'y balay. Ipadpadas ko ti agsapol iti mabali na pagtrabahuan. Ang awan pa imat na sa pulak, friend. Kaya't mo ka di ti agabroad, friend? Ha? Abroad ko nam, friend? Wen, friend. Planok ngamin ti agaplay iti Hong Kong. No kayat mo, aggiddantan amang ipagnakadag iti papeles ta. Kasla mayat sa nga agpayso day ta, friend. Ay kat mayat at talaga, friend. Naimbag ijay ta medyo dakdakkel ti sweldo. Saan akas dito'y Pilipinas? Adayo akurang ti matgadan dito'y, friend. Sige, tapanunutak man naimbag ti may papan iti day ta abanag, Christy. Dahil daw ikat palagip lang kan ka anak kau. Intun andakan ton ija abroad. Saan at ilagat gatanga? Kang runani ti amin, siyak ti pau itam, tasakit nga raw ti amam. Ha? Kas makitam ay, siyak laeng tinangiturudkan ka dito airport. Sadut mo't ngamin nagiti kakabsat mo. Panunutem kumamay, nagita agrigat kao. Lumabalin, jak kumakayat tiyag biyahe, taadayaw, kan maululawak. Ang inkarkarigatak, ayat ko lang nga mangituludkin ka. Banag apagyamanak unay, tatang. Maikawa ak tulakit di amaya dayo kada kayo, tatang. Ay ka talaga kasta. Aganos ka, talaga kasta tibiyag anak ka. Ulita ka, siyak daw ti pagpawitam, tasyak to ti mangted iti kwarta kadag iti kakapsat mau. Nawatam. Wan, tatang. Dala, mapan ka nga rudeng, tanay. Ang mga numala daw kay ti flight mau. Ikararag kaw, asapal ako mata, nasaya at ti matumpungam nga amo iji Hong Kong. Happy trip, anak! Hello, tatang. Kumusta kayon? Okay, aklang matanak kaw. Ay, why? Kaano ka manan ngay ngagpaw ay? Ni, katno ka ipaw-pawit ko laang mat iti kwartayo idi na panalawas, tatang. Wen, nga kurang mat di impaw ilmaw anak kaw. Anya? Awan matan pagbayad ko iti kuryente. Sapay medyo dakkel ti bayadak ita. Gimatangak ngamin iti bagas ken abastok a grocery. Sakit di mawat pa'y dagiti kakabsat mau. Iso nga awanan na ba ti apulaos? Ni, katno pinawitak mo't ida iti kwartada. Inikak ni Jimmy. Uray nila ni, pinawitak mo't laang. Apay ngay, adim mawat dapay laang kada kayo. Jakman amaw kadaga dya kakabsat mau. Makaunget dapay kanyak, idi kunak nga awan kwartak. Di damot ngamin agtrabaho. Dahil talaang mo't ngamin mangnamnamakin katikukuenda. Ay, una yan. Sige, bayan nyo, taagpawitak manan inton bigat, tatang. Ni, apay manan akas tatilangan, friend. Itaypay asaan ka makaid na. Kasano, kat awan man matin na bati iti sweldo, friend. Di mo ibaga nga impawit mo man amin ang tisweldo, Marilo. Kapilitan tay mawag mo't dagiti dua kabsat ko. Kasapulan da kano ti kwarta. Uray ni tatang, kasapulan na kano mo ti kwarta. Iso aday jay, nangipawitak manen Ay sus, kas iti kanayon ko nga ibagaken ka, friend. Panunutem kumamot ti bagim Laglagi pem asaan akanayon anapigsa ka. Agurnong kamet para iti bagim, Marilo. Ay, wan nga ron. Namin anon ako nak nga agurnungak.
Nga mabunot kumatlat tano kasya adumawat dagiti kakabsat ko. Ibagam ngamin agsapul damot iti panggadanda. Saan mat amabalin amang namnamadalatan ken kaaging gatong palbiag, friend? Jakmut kayat apanunutan da abaybay ak ida, friend. Ammom, friend, ti panang tulong mo kadakwada ket saan na akayat asawan nga ipaay mo amin a masapsapul da. Surwam mo't ida nga agbalin a responsable. Kang runaan iti amin, surwam ida at tumakdar iti bukod da asaka. Christy. Kas iti nakunak idin ken ka, friend. Saan ka nga isursurong agbalin nga imot? Nang runa ket pamilyam mat ida. Ngam panunutam kumamot ti bagim. Kang runaan iti amin, ti masakbayam, friend. Husto ni Christy. Gapo iti ayat ko ang maitid amin na kasapulan ti pamilya. Maliplipatak matan ti bagik. Mano atawan ko matan dito abroad. Ngam aging gayta, awan pa'y pulos urnong ko. Jak pa'y makagatang iti baro abadok. Kan baro agamit ko. Sukatak kumamot to'y cellphone ko, tani, daanan. Ngam, ay, awan mo't maururnong ko. Panagkunak, panawan mo't siguron, tapno isurok nga agtrabaho dagiti kakabsat ko. Pudno ti kinuna ni Christy. Saan amabalin asyaklatan akanayon tinamnamaan da. Masapul nga agtrabaho damat. Apay nga, yakas tamot tan kar aramidan nyo, tatang. Yimot yumot tan ti kwarta ngay pawpawit ni Manang Marilo. Mangibingay kayo mo ta. Ya, awan nga raw. Kat naman no abola na nasaan ngay mawag kan nagpawit di kabsat yaw. Apay aya adidak pat siyan. Wano, si kakit di mo ti pawpawitan ni Manang Marilo, lani. Ibagaman tiyag paiso. Di uray matayak no papawitan nak ni Manang, Manong. Ay, awanan. Nakalipatan jay kabsat siyaw. Uray kumamot ano umawag. Uno, ag-reply man lang kumakaragiti text kan message tayo. Hanggang awan mo't. Di pa'y agparik namot apulos. Ay, wan nga rod Pangus-usaran na nga tamat iti kwartana. Taapay asaan nga agpawit. Amo namat nga isula ang tinamnamaan tayo. Ngam kala at matlatan asaan ang nagparparik na. Ay, wan nga rod Awan pa yan may gatang iti bagas. Kan naimas kumamot amasida. Uray na kita, nako tatang. Awanan balunan da iti pagadalan. Hay na, agpapada tayo na. Sapay na ibusmanan ti bagas mi. Ay, una yan ti kastoy. Makapaaburido mat ti awan ko kwartana. Hello? Hello, Manang. Apay nga, ngay tamla nga song batang tiyawag ko. Apay nga, adi kamot na nagpawpawit. Agpawit kamot ata na awanan ka nun me. Pasensya kan Jimmy, ngam awan maipawit ko. Anya? Apay nga, pag ipanam nga iti sweldo mo ko nam nga awan maipawit mo. Manipod ita, di yun namnamaan apawitan kayo pa'y. Nga Manang, amumot asikalang tinamnamaan me. Kasano kami pa'y itan ngay, nusan na kami mo na napawitan. Lalaki ka, Jimmy. May sa ka apadre di pamilya. Rumbang na laang nga rod nga agtrabaho kamat para iti pamilyam. Saan aday talaang mangnamnama kanyak tar aramidam. Ha? Panawan matan tapno sursurwan nyo ti aggagat. Kan tumakdar iti bukod jo asaka. ATM machine tupay, maibusan iti kwarta. Siyak tulakit din ang makitagtagad laang. Tapno ibagak kada kayo sa anak a robot. Agtrabaho kayo mat, tapno adda ka ninyo. Kumusta nga Manong Jimmy? Nakasaritam kadimat lang ni Manang Marilo? Anya nga iti kunana. Inikan na kakadi iti kwarta? Ibingayan nakmat ano inikan na ka Manong? Kasano kumangit kan kakit awan to pa'y inted na kanyak. Anya? Ni, apay ngay. Kat numano abulan asaan ang nagpawit. Sigurado nga adu ti kwarta na dayjay. Nagpakpakaasi ka kuma. Iti kasta, inikan na ka. Inaramid kong dayta. Ngam ti kunana.
panawin ka numutin tapno agtrabaho ak. Ngamin, saan ka no ang mabalin nga iso akanayon tinamnaman tayo? Ha? Hindi da mo, kaya't ko aguraan ni Manang. Gapoy tikas niya nga imbagana. Agam na panunuta ka na imbag. Ang dapat punto na. Para ko nakat saan pa'y analadaw ti amin. Masapol nga trabaho akmatan. Narigat mo't nga agpaiso. No isulatan akanayon tinamnamaan tayo. Amoyo, maragsakan ama ka amo nga addan trabaho yo adding ko. Saan analakat ti agbalin a driver ti may sa delivery truck manang. Ang kaskan ka, maragsakan akmat. Ngamin, addan trabaho. Kahit dakila tulong da ito iti pamilyak. Uray siyak manang, saan anala ka ti agbalin a cleaner iti mall, nga maragsa ka na. Ngamin, uray kaskasano, makatultulong akmatan ije balay. Day tati kayat ko ang maimatangan ken manggan manipod kada kayo adding ko. Saan nga amin a responsibilidad ket iasayo kanya. Ngamkit di, tumulong aklatamot kadagiti masapsapul yo. Nang runa iti panagadal dagiti kakaanak. Pasensya kan anak. Saan mi ana amiri sa dagos dagiti abanag. Saan mi ana kita dagiti bambanugmaw kabayatan ti panagtrabahom iti adayaw. Ti ammo mi ket kabaalam asikalatan ti mangsalo kada kami iti agnanayawn. Wen nga rod manang, pasensya kan nairwam kami ngamin iti kanayon apa ng tulong mo kada kami. Pasensyamat manang. Ken agyaman kami. Ngamin, binagbagaan kan impaamiris mo kada kami dagiti nagbindutan mi. Tano saan? Amangan mo aging gayta kat mangnamnama kami pailangan ka. Agyaman akmat, ngamin nakaamiris kayo adagos. Maragsakan tanagbalbaliw kayon. Sapay la ko mga rod ta itultuloy yu ti aggagat. Wen manang. Ay na, maragsakan ak unay anak kaw. Ket uray la kaya kaon. Ikarigatak latamad ti tumulong ka na kayaw. Agtrabaho akmay aging kabaalak pay. Agyaman tatang. Sana bale, tagsubli akmat la ang ijay abroad. Ket di kay madanagan, tatumulong aklat ta kadagiti masapsapol dito'y balay. Iti agdama ket adda akpaylaeng ditoy balasiw taaw a makitagtagad. Tumultulong aklat tamet kadagiti kakabsat ko, nang runa iti panagadal dagiti kakaanakak. Ngem at least saanen akas idi asyaklaeng tinamnamaan da. Kaasi ti Diyos napigsapay met ni tatang mi. Ket inyalaak iti tricycle nga isumet ti ipaspasada na ita ijay lugar mi. Sapay lakuma ta nakaibati iti adal tuin nakimbinglay apakasaritaan ti biag ko. Aging galaangan ditoy Miss F. Tuy pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam Marilo. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Saan adakes ti tumulong, ngemnas ken nalaang met nga amuan tayo ti limitasyon. Adda ngamin tay pagsasao iti Tagalog ako nanakat. Huwag mong bigyan ng isda ang taong nagugutom. Sa halip, turuan mo siyang mangisda. Alakat itultuloy mo latta ti mangtulong kadagiti kakaanakam pagayam Marilo. Anyangay ti ammom, amangan no makaadal danto ket di da kantumet malipatan. Ngem di mo kumamet liplipatan ti bagim, nang runa ti masakbayam. Tipudpudno a panagayat ken panangipateg ket saan laeng ababaen iti panangted, no di ket babaen iti panangisuro, no kasano ti agbalin a responsable. Kang runaan iti amin, no kasano ti tumakder babaen iti bukod da asaka. Alakastan pagayam Marilo, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat,
dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.